Is me seo áisiú McCeo ná áisiú mór mar is fear aithnearm a saoil Subbuteo agus tá seo ní ar an alcara is seo an chéad bhabhta de Craobh Subbuteo na hÉireann agus tá ag súil le comórtas agus imirt géir inniu. Seach le bhí ionta léhéide na seaachladí agus na hartladí agus mu sé más stílann sin nar hasí na riomhí ligad tá sé an sin na náidí agus rudí mar sin. Is somí gasar na 98 a fuair Subbuteo mar bhrananta na snolag. Níl si go coitinta inis ach tá si teach a ráis dá hé. Na bhí meág sinna chluí beagin, láir gehrí nar nar tabla bhí imirt sa foiic, bhí tú gimmer a géir a tabla, Geall me se gon chluí críní ar fad ar omra bíir, an sin go bhacha man leor leis a ceann leháin agus thois me ancar a leor agus na típaí gra anchta amsa an chluí sin. Agus an líine agus bhí trúr me fráiste gimmar go trúile má le lia, mu bhí deanghil heile agus áteag an seáinniu agus hoca le tríheamh an seáinniu gon fibrebí. Go bonach an cluiche héin bíonn tú ag flacaid ná ag buú na cripaí le de bhéir chun an líráid a bhfuú. Dúr a cosa le soccer a bíonn tú scóráil cool. Tosamáid in nGall a an bbliain agus an chéad bhabhta eile beidh sé sin maiile clia beidir agus tá áitethe eile an fásta cosa le Belfáiste, Corcaí, Tralee, bailile mánach agus deire chumáid. Tá sé spréide hátar a tíirlí, gus hana í teartta goidearta agus a geirín chluíise chuneal beá chluí bhí muidir gimmert na bhí muid ág. Tá chluíise anta mór Eite cos le Spáin agus France agus Germany agus neite sinna bu muid go dtín Róm an sin bliain go léhéin go dtín carn dónda bhí me gimmert a for na hÉireann agus fu muidir ra go bré. Seo bliain éanta mór déan anis mar be an carn dónda is sasan Tunbridge Wells in an áit ar thosaí Subbuteo. Mar sin seán sin an seaachú bliain seachtú den cluiche agus comarí mór a bheith an agus tá na sasanna le arrágóil an félaigh teach na bhaile. Mar sin seo séasúr éanta tábhachtach agus seán an tústan den téisiúr sin inniu. Rud a lefad de fasta tá seanta sóisialta. Tá tú gimmert in éideann tá tú gcónaí córáil se daine tá tú gimmert in éideann. Tá dúine seartas Belfáiste tá sé do cinnte a chreachtaid chuan sin creach go héin, agus ruds an tá sóisialta tan. Níiad na hir ar riomhre na ar fón. Go héirí duna fear den níos sogan sa fásta. Tá sí maiid den bhearchláinte tá ag an tabla agus ní fixmintear a gath eile ach an cluiche agus an get a cracha tá fásta. Ní ghlacha me duine rá ga riire é. Tá mé head na tíortha eile, bíonn si ag buthú agus ag scartí agus ag bagart bháis ar a chéile th fan tabla. An seo tá méid bhá níos suúhní agus bí me bhá níos deise de chéile fásta. Agus ní bhíon annach baraga agus creithí láh ag an Jerry fásta, so tá sé mai is maidm sé. Tá cracha tá na láidom tá cracha neala an tá riide fa dúda tá go táid. A hana í géirí buint a tá get a sport an fásta.